Hello, my people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet all of una according to una time. My wonderful and amazing people, if na the first time wey you dey come across my video be this, or you dey watch my video if you never subscribe, follow me hit the button wey dey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God Almighty go bless una well well for me. My amazing people, na wow. This news wey I wan read today pass me. Because e get some kind things wey our people go dey do. You sef go dey disappointed. This video wey I wan watch now, make una just listen to wetin these two men and this woman dey talk. If you listen to this video, you personally yourself, you go dey shame. Because the thing wey they do, e no make sense. Woman being no come just be like anything at all for inside our obodo Nigeria. Woman being, even chicken sef come get more value more than woman being for inside Nigeria. The way people dey use their own fellow woman being take dey do something, you sef go just surprise. Just look at these three people. Just look at these three people. Tell me the kind of money wey these three people wan make. Where if they even make the money, where are they going? Just look how dirty local they be. So if people still dey carry person take dey do money, these three people go still come out, take their own fellow woman being. The woman being wey God create, they go still take am take do money. Ah, this life e no balance. This life no balance at all. When I watch this video, I was so, so angry. Like, I dey very, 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 the thing just dey annoy me. Like, I dey very angry, disappointed as well. Just imagine how they dey describe the way they take turn this guy to RIP. Full grown up man wey God create come this life. You call yourself Afa. Then these two people wey, this woman, this man, no know where they for come. Just look at the woman and the man, no know where they for come. I don't know the kind money wey they wan make. Una think say everybody money dey fit. I will never see person wey dey come money miss road. So if people still come out, they take woman being, say they wan take person take do money, una too go come out say they take person. This is pure sheer wickedness. Una dey see am now, woman dey involve o. Woman dey involve. Woman wey be say she go carry belle for 9 months, born pikin, know how e be for that person wey dey turn RIP. Know how e be to born pikin come this life. Still join dem dey turn that boy to RIP, say wan use am make money. In fact, if you watch the video, e no make sense. If you just listen to wetin dem dey talk, e no even make sense at all. Okay, they catch this Afa, this man wey say him be Afa. He say him na native doctor. Now, he say na native doctor. Say this man, this woman come meet am. Say they be customer. Say they do juju for them since. Just imagine. Say, una look this woman very well and look this man very well. Look the person wey dey call himself native doctor, say him be Afa. Make una look three of them. Who wan help each other? This man wey call himself Afa, wey una dey see so, he say this woman and that man say they be customer. He don dey do juju for them since. But this time around, they come meet am, come dey tell am say they want make dem make money, they wan get money. Na there they come go turn that Hausa guy to RIP. Make dem for take am, take get money. Just imagine the story. You wey dey turn person to RIP, make e for do money for person, you don get money? Una wey dey go native doctor place, the native doctor place wey una dey go, una go look the environment wey the native doctor dey stay. Una go look am up to down, look everything around am. E wan make you rich, e never make himself rich. If they dey tell una say make una leave all these things wey una dey do, make una follow God way, mba, una no go listen. Forget all this dirty, dirty, dirty juju wey una dey do. Follow God way, but na only God be the truth. Na only God be the answer. Una see this Baba God wey dey for heaven. Na only him one fit help you. Na only him one fit comot you for poverty. Na only him one fit show you the way. Na only Baba God go lead you to better place. You see all this native doctor wey una dey pass from backyard to backyard so, from bush to bush, wey never fit help themselves, they wan help una. The end up na be this. Abeg, oh, this vigilante wey catch these people, make una hand over dem give police. Because anybody wey turn person to RIP, dem go turn the person to RIP. This man, this Alfa, and this woman, dem deserve to end the way that guy take end. Because that guy na human being, na God create am. Na Nigeria law be that. Say person wey turn person to RIP, dem go turn the person to RIP. So this Alfa, this woman, and this man, dem should turn them to RIP too. The way dem take do that boy. So if dem reach heaven, make dem go talk to their Baba God. In fact, this one no go go heaven, na hellfire dem go go. My people, make una watch the video, make una listen for wetin these three people dey talk. E no even make sense. Dem just dey blah, blah, blah. Dem just dey talk rubbish. I go see you again for my next video, guys. Thank you and God bless. Watch the video. I beg, share the video, leave your comment for the comment section. Na una person, na una girl, Ada Universe TV. If you never subscribe, hit the button wey say subscribe o. Una know how we dey do am here now. I go see you again for my next video, guys. Thank you and God bless. One love. Bye. Drop that thing for ground. Drop that thing. Oga. Drop am. Drop am. Wait. I say drop am. Wait, wait. The person wey you kill, the person wey you kill, na which tribe? Na Hausa. Eh? Na Hausa. Na Hausa man you kill? Yes. Where you? Make I check. Make I come. See, these are medicine, juju, rituals, ritualists that my boys, police special anti-cultism vigilante, apprehended. This man is an Alfa. He went to kill one 30 years Hausa man for rituals. He's taking us to go and recover the dead body now. Come, oga, na wetin you wan use? Wetin you wan use the dead body? Wetin you want? Wait, who send you make you use the money? The person do rituals for them. Na dem say make we take am say do am say wait, wait. Na we say make we take money do ritual for us. But na our agreement say. Who dem be to you? Who dem be to you? Who dem be to you? I say make you, how you take enter this house? They are customer to you. Okay, dem come dey do juju for your hand. Yes. Okay, dem come say dem do wetin, dem need their money. Dem say dem need money, make dem fit get money. Oga, listen, oga, wait. Which blood be this one now for here? Na the woman being blood wey say dem. Okay, the woman being blood. One na kill. Open it, let's see. E don dry because e don reach 2 months. Okay, because e don reach, okay, e don dry now. Yes, 2 months, 2 months. One na kill person. Okay, the blood be that now. The Hausa man, you know his name? The name wey dey. Be like say the name, as e dey do something, e knack am, e come talk the name. Baba, e be like say e tell Baba the name. The name dey that agreement paper. Well, na where the agreement paper now? E dey with the oga. Okay. Madam, get up. Madam, who hold the person for you when you kill? Na two of them. Two of them hold, they hold, who hold the hand? Na two of them hold the hand and the leg. Okay. Madam, you first. I can't take kill am. Wait, wait, wait. Everybody go back home. Okay, wa te da we, wa te wa da we, your gbe wa ni. Ogbe wa ni. Wait, wait, wait. Everybody go back home. Okay, wa te da we, wa te wa da we, your gbe wa ni. Ogbe wa ni.